Trescalan, Trévéré, Trévali, Quapéan, Quapion. Toast an nol an oioù lec'h zo brezhoneg e broveran. RP studiaden en eus graet Bertrand Luçon war an oioù lec'h brezhoneg bro an naonet. Kaven en eus ouzpen 4.000 anezho en nol, a studiet pevar 1000 kant en eleor. An nol an oioù n'ink eskrive war a hartennoù IGN pe war a panellou. Kaven en eus ur bern anezho e kadas Napoléon. E kornog broveran pe war ugen dregan anezho zo brezhoneg. Muor eget e tachadou zo e brezizel. Bevarzek vet kantved e oa be ranet, breiz e diou ran gant an duk. Hag divizet e oa be renka broueran e barz Bretagne galloud a la rede breiz uel. Daoust ma veze komzet brezhoneg amañ gant an ol dut. Setu koulskoude e kenver istor tostariez e maom e brezizel peguer e chome brezhonegerien amañ neus ket pel. Amañ e veze komzet brezhoneg galoden vrasa an dud en an tegvet kantvet. Hag e bourbaz e oa aet a brezhonegerien a vi an divera dan an aoun e n'on teg kant deg a triugen. Seul vuor an oioù lec'h brezhoneg, seul vuor a pelloc'h e o bet komzet ar brezhoneg. E tre tregont hag an terkant-dregant a an oioù lec'h brezhoneg e oet a brezhoneg kuit e tre an trizagvet hag a c'hwezagvet kantvet. Eus ugen da dregont-dregant e oet kuit en daouzagvet kantvet dan a breta. E tre dek hag ugen dregant e oet kuit en neunegvet kantvet dan a breta. Zo ken war aout bro rez a rublennoù a liger e kaver an oioù lec'h brezhoneg. Eus stererdre beteg an not, en deus laket ar brezhoneg mu pe vui ur milvet davant kuit. Petra a zispleg ar giladenman da genta galloud an duget a oa e naonet hag e roazan. Kerioù bras e lec'h ma veze komzet galek a pas brezhoneg evel just. Oust pense hentou braz o deus laket ar galek davant da gornok ar vro. Galekadur ar vro a vez gwelet war an oioù lec'h brezhoneg o unan. Skouerioù fentus a zo amañ, da skouer ker mare a veze notenet ker marek c'hwezegvet kantvet, da la rede eus an o familh le marek, ar marek e brezhoneg. A ker gourdin a veze notenet ker goureden, eus an o familh goureden. Goude kol ar brezhoneg. E oa kolet ster an oioù brezhoneg ive. Stupirak in bet cheñchet. An oioù lec'h a ziskouez deomp ivez peseur brezhoneg a veze komzet e bro an naonet. E ma maman e mesker e stred ar gofeudin. Don a ra an ose eus ar brezhoneg ar gos feunten, a skrivet e veze kofeden autrement la vieille fontaine, da fin ar seitegvet kantvet. Apez a zo dedenus kenan amañ e o implij ar stum feden evit feunten, peguir ar ger fedain a oa bet dastumet e bourbas, ar stum fedain e bourbas e 1910. Ar memestra ave gwelet en an o lec'h ker dandek, hag a zo disinvel ouz dantek implijet e peurrez brezizel. Tost a wala ouz brezhoneg brovenet e oa brezhoneg broveran neuze, me gant debarderioù dehan e unan. An oioù lec'h a ziskouez deomp pegen don eo bet merket bro naonet gant a brezhonegerien a hed an istor.